Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Maulana Iliyas sáb, keén asó? Ó macállah, jazakallah khair. Allah tabaraka wa taala onor hayator mazé, rizikor mazé, sehetor mazé, amani kuranir mazé, fuain sáindor mazé kúb beci borkot douk, zehenor mazé borkot douk. Allah tabaraka wa taala hár woktor mazé fakka imanor sáñte, Allar muhabbotor mazé, Allar Rosulor muhabbotor mazé, Allar dinor muhabbotor mazé, hókkor jomaator fúañti óiyaré jan mal dháli diyaré age bari zaibolla buliyaré Allah tabaraka wa taala more, onore, mor fura koumor bái boin beggúnore toufik douk. Tó Maulana sáb, beci cúkuriya. Awalan Allah cúkuriya, yar baade onor beca beci cúkuriya. Hár woktor mazé, hár niyacor mazé, hár kodomor mazé, nizor koumor mofahator mazé kessú de asé demak dódde, híyanor mazé beca beci onolla dua. Ó mor báiyain, eçé ki óiye hoór né? Añárar ibá koum Japan Briticor maru. Japanor sáñte óiyaré Briticore maijjé, Briticor sáñte óiyaré Japanore maijjé. Japanottú háiya háram, Briticottú háiya háram. Ar motto zaiyaré de asé ki nam hoó Mog Borma terroristor tabbe bóli. Baade héçe yó ful háiye. E zenáiye, nicáiye, koumore mari háiye, koum ibáya. Te ammáttu Thappathi Kaunsi buli hoiyaré zibá banaila. Usolar fuain buli hoiyaré Thappathi Kaunsi buli hoi. Ei Thappathi Kaunsir maror fuain, bodda bodda moloir fuain ó boro boro tabbe. Bodda moloi ziín asé híin ó tabbe. Mastor ziín asé híin ó tabbe. Tabbe mani ki hoó faro né? Háram hái félai diri. Koumoré fun mari di, háram hái félai diri. Toi ehón háram kuror fuain, iíne zeto waz goríbo, gorógge, zeto hoó dibo, dogge, moidanor mazé honó ki nái. Ó besarain uin asé duwa. 6-7 bosór mula e koumor beiman adde munafek ókkol, hókkor jomaator fisá fori, zendilla gorí sátai faijje, zendilla gorí zulum gorí faijje, zendilla gorí hoñcori faijje. Koumor beiman ókkol, Mog Bormar terroristor tínara bout ageri koumor beiman ókkol. Koumor foñsa beiman ókkol, Mog Bormar terroristor bout age. Uitará tó beiman foñsa, itará dhabol beiman foñsa. Rohingyar bútore endilla asé dé, dhabol beiman foñsa. Yá ki tuáñr báiyoré keén tuñí endilla gorí sátor? Tuáñr koumor fisali keén tuñí fori giyó goi? Tuáñr koumoré keén tuñí engori hoñcori dór? Ze Mog Bormar terroriste Bormaye zoloi buwai der, maktul mariyaré gola dite hone, Mog terroriste, Mog terroriste zoloi buwai der, musmar, Borma terroriste mariyaré hótom gorí der. Mane, 85 bosór foijjonto engori zulum hoódde, engori genocide hoódde, baade yó de Mog terroristor zonom roi giyói. Kiyólla itarar koum ibár foundation or mazé beggún háram gorí foñsa. Beggún háram gorí foñsa baade ar honno sis nái. Háram gorí foñsa, háram hór. Tó háram háiyaré zodi ze notfa kerar óiye, híte ar dase mujahid dei faribó né? Ze háramor fua, bor moloir fua háram kur, bor moloi háram kur, bor mastor háram kur, bor murubbi háram kur, háram kuror fuain de mujahid dei faribó né? Kuran motabe, hádis motabe solibó né? Nosolibó tó. Moidanor hálot sailé, ó dode uitará. Ziínoré de dase ki nam 7 bosór mula gus maijjé, hoñcori diyé, dóngco gorí diyé, Mog Borma terroristor age, e hítara, e besarain zoli furi, tará dase aijja oin hái ar agi, tará moidanot maredde, tará moidanot asé de. Ar honó kiyé nái, beiman ókkol, beiman foñsain, Banglar nationality, oinno oinno decor nationality. Israeli mahat hoóde híinoré kotol goron wajib. Ar usu ziín hoór híinoré kotol goron wajib. Aró oinno oinno party ziín asé hoór, híinoré kotol gorí felon wajib. Kiyólla? Tuñí Bangladecor mazé ki? Bangladecor mazé kiyór siyasot? Bangladecor mazé kiyór asor loiyó? Dec melo giyé goi, dec kúli giyé goi, rasta kúli giyé goi, kamiyabi aá giyé goi. Tuñí aijjó Bangladecor mazé ki? Tuáñr guruf loi, tuáñr party loiyaré age no goró larái, ehón larái goittó zogói golo goi na. Ehóno ódode ducmoni gorédde ar giyar mazé, refugee mazé ehóno gus maredde ódode. Bala jamator nam fúnile mottor, e beiman foñsa narí ókkole, háram kuror fuainde, ódode héçe nuksani gorédde. Tohón tola mor báiyain, kamiyabi beci dure. Kiyólla? Koum ibá foñsa hóura koum. Ibáttu iman nili giyé de koum. Imanor hañsa nái. Imanor hañsa nái. ARSA mazé guli guli ze hoñsora hoñsoitte, nam ARSA di diyaré, hókor jamator nam di diyaré, ze hoñsora hoñsoitte, Uoret murer hoóddiya, beiman foñsá ókkol. Ítara zendilla gorí hóraf parti hóraf banaibólla, dase kina hoó, belek banaibólla bóliyaré ze kucíc gorát asé. Kiyólla, iín beimanor fuain foñsá ókkol. Beimanor fuain beiman ókkol mor báiyain. Tohón tolla jihadore bóle dhora de, ta ósse kafere. Jihadore deéi no fare de, baade no dhora de, beiman musolman hodún nái, ei ítara. Jihad hén hoilé, mujahid hén hoilé, kafer bóle hén dhora dhora. Lekin musolmanor samberaiya hodún beiman nái, ítara bóle no dhora. Ódode borabor háte háte failam diya, hádis Kuranor koul mutabe, ódode failam diya Moulana sáb. Tuñí tolla bóliyaré kessú hoói aiyó duraiyaré. E koum bonibó de híyan dehá no zar. Kiyólla? Beci foñsá hóra koum ibá. Ibá iman solob ói giyé de koum ibá. Ibá ye hók adde batel, ajib hotá hín. Hók ki jinis, batel ki jinis, morra forók gorí no fare de, híba óilde Rohingya koumor foñsá ókkol. Tohón tolla bóliyaré aam maincóre hoómot de no, ze tará bála fakka imanor uore asó, dase kina hoó nizor hókolla bóli lorór, mujahid báiyain onoráre hoómot de no, becá beci manúic beiman dehá zar, becá beci manúic anaçi foñsá dehá zar. Tarfore ekka uggúa boithókot zaibi né, mace 50 thiañ dibi né, 100 thiañ dibi né, tottí garí yó asé, duan ó asé, gaa tó gom asé, tui yó hamor, tor fuain sáin dó hamar. Uggúa aijja boithók asé, hókkor jamatot zaibi né? Óde añár talóto boinor hóde ham fúrai didde, hóde héçe zaiyum de hóde. Saiba. Ekka zaibi né, aijja uggúa boithók asé, hóde doijja sorar mazé kura fúrai didde, háito zaiyum de hóde. Aijja ekka zaibi né, uggúa hókkor jamator boithók asé, hóde mela za forer. No buzó? Aijja ekka zai faribi né, ó bái? Tor Allah ye dúkun diyé, dec dehá muhála aibó, koum de hótom ói zargói, din Islam de fúrai felaiyé, ekka zaibi né boithókor mazé? Na, na, hóde añáttu beçain loi fuain loi hóde marketot za forer. Aijja ekka zaibi né? Na, añáttu hóde duanor diuti asé. Saiba. Aijja ekka zaibi né? Hóde folana hamot zaidde hóde. Ettór beiman foñsá anaçi koum. No buzó? E beiman foñsá anaçi koum, iín de dec faibo né? Yián ijtimai ham, yián enferadi ham no. Manúic zodi Arkanor mazé 100 manúic táile 90 zon maincótte ham yián hañdot loiyaré gorá foribó de ekkán ham. 10 zone no goille no gorók goi. 100 paresenor mazé 90 paresenotte ham yián hañdot loi nizor zimmadari buziyaré, nizor zimmadari adai gorá foribó de ekkán ham. No buzó? Yá, manúic honó uggúa boithókor mazé 10 zon ó lon no fa, 20 zon ó lon no fa. No buzó? Ettór decór mazé edúkkun maincór bútore 20 zon manúic nihi? Onorá dawot no do nihi? Manúic hoó? Hóde aibó hoói de há gorí felaiyé. Hóde entezar goittí goittí hóde raitor 2 bazaiyé. Baade yó hóde no aiyé, hóde aró ikká ikká bazai diyé hóde. Endilla beiman foñsá koum. Aró ultha hotá hoó. Hóde zena gorí de ARSA ye no kiyá basar, fura de ARSA ye no kiyá basar. Ó tui ARSA ma fuaye no dos, thiañye no dos, tuiyo no dos. E? Aró gus maror, yá ARSAr uore tuli dótto na. 1942 or mazé duniyai zena beggín goijjé de. Híya añáre hoóli, duniyair gór fara beggín furai diyé de. 1942 or mazé duniyair fara beggín furai diyé de. Híya añáre hoóli, 2012 or mazé Podda furai di, hón furai di félai de. Híya añáre hoóli, 1977 or mazé beggín Bangali kath diyaré rifuzi banai bidecitte banai félai de. Tui híya añáre hoóli, ó beimane, híya no zaibolla, bala jomaton dase boithókot no zaibolla, tarfore beiman foñsaye, hín hoóde. Hoóde dase, endilla, hoóde héçe manúic asé de híne, hoóde endilla hoiyé, endilla hoiyé. Ó hoóñtte hon zomanot hoiyé manúic íba hoóde ziyólot. Tui aijjó manúic íbar fisali fori táibi né? Ó kiyólla, atikká bala mojlisor mazé za foribó de hétolla, uggúa thiañ diya foribó de hétolla. Ene, héndilla. Garir bútore boi tái, beçaindor funsar, baade dase ki nam hoó, tattú zeén mone hoó héndilla hotá hoór. Ehón Bormar terroristor sáñte mazé hoóde Bormare hoóde hóraf no hoiyó. Kiyólla, hoóde Bormaye hoóde hók dibó. Saiya, ei beiman foñsá ókkole atin cúru gorí diyé. Kiyólla, ite nutfa hóraf. Ite háramor nutfa. Tarfore ki nam hoó, ze mone hoó hén. Bormaye Mogore golaiyaré, fura duniyaittú Mog golaiyaré, e Bormar zalem terroriste fura koumore mari hótom goijjé. Amot híte añáráre hók dibó de. Saiya, e goru sudar fuainde hotá atin híin ó cúru goijjé de asé. Hoóde Mogore hóraf hoó, Bormare hoóde hóraf no hoiyó. Deikkó né yá, ki talot bazi gelam mui. Tohón tolla, mor báiyain, e koum íbar endilla anaçi akhlak, endilla beiman foñsá, Imanor dase lettina fo. Zora borabor imanor dúil nai dai de e koum ibar bútore. En uggúa fouji, ó Allah, hátiyar dekíle, dheros dekíle, fouji dekíle, hókor jomatot, hókor jomator fouji dekíle, hátiyar dekíle, gan ola dekíle ajib lage. Córil fári zagói, sukótti faní ai zagói. Hén uggúa bála jomator, hén uggúa bála jomator maincóre aijja tuñí dam no goródde. Manúic íne lorai hálla gorédde. E manúic íne lorai hálla gorédde, molla de tuáñlla gorédde no ni? Fura koumolla lorai gorédde no ni, mor bái ain? Aijja hé maincóre uggúa bála gorí hotá hoibolla de toiyar nái. Uggúa thiañ dibolla toiyar nái. Uggúa muji hé maincór mojlisor mazé zaiyóre boibolla toiyar nái. Duwa hána háito zaibolla toiyar nái. E goru sudar fuain anari ókkol bade bazai dide bana. Doijja soro ze kura fura di hé, ha, marketo ze biri fuain loi duñra. Bade das hamor bazai diya. Bade han fura diye de dal dobino ziyor. Him bazai diya, melar bazai diya. Abi zabi bana bazai dide. To totti dec no laibo. Ar ekzonor decor mazé uñte fori fun lagai diyaré zindigi haçaibolla sódde totti ekkán dec no laibo. Ar ekzonor decor mazé fun uddá diyaré zindigi haçódde, gulami zindigi goródde, totti ekkán dec no laibo. Fura duniyattí, fura koumottí dec asé, totti ekkán dec asé né? E fun lagai diya zindigilla, íte a uiyaré, dase kina hó hókor jomator, hókore fosón goré de, hé maincóre uddá di no fare. Kiyólla? Ítattú iman solob ói giyé goi, gairot giyé goi,